Ақтөбедегі строй деталь серіктестігі жыл санап өнім көлемін артыруда. Мысалы, өткен жылдың осы мерзіммен салыстырғанда биылға 2 айда темір бетон бұйымдарын 2 есеге көп шығарды. Зауытта 6 цех жұмыс істеп тұрғанда керамзит, әк, ішіғуыс бетон плиталар мен металл құрылғылар жасалады. Жарты ғасыр бұрын қабырғасы қаланған құрылыс комбинатының базасындағы зауыт толығымен жаңғыртылды. Зауыт шығаратын материалдардың 80%-ын өңірдегі құрылыс компаниялар алады. Мыңнан астам кәсіпорынмен әріптестік қарым-қатынас орнатқан. Мемлекеттік бағдарлама бойынша салынған тұрғын үйлерге де осы кәсіпорынның өнімдері пайдаланылды. Мұндағы ең ірі инвестициялық жоба ішіқуыс плиталар шығаратын цех. Осы жобаны іске асыру үшін арнайы бағдарламаның көмегімен 420 миллион теңге жеңілдетілген несие алса, оның 7%-ын мемлекет субсидиялаған. Цехта ұзындығы 120 метр болатын төрт желі бар. Онда тәулігіне 6000 текше метр өнім дайындалады. Цех способен выпускать за смену порядка полукилометра плит. Цехта бір ауысымда жалпы ұзындығы жарты шақырымға жететін іші қуыс, ауыр салмаққа төзімді плиталар шығарамыз. Плитаның ұзындығы 2 метрден 9 метрге дейін жетеді. Дайын өнімді сынақтан өткізіп, күнделікті сапасын тексеріп отырамыз. Зауытта өткен жылы 100 мың текше метр темір бетон бұйымдары шығарылған. Ол алдыңғы жылмен салыстырғанда 2 есеге көп. Сонымен бірге 50 мың тонна әк, 60 мың тоннадан астам керамзит дайындалыпты. Кәсіпорынға осыдан 8 жыл бұрын автоматтандырылған жаңа технологиялар енгізіле бастады. Өнім көлемін ұлғайтуға сеп болған қондырғылар энергияны да 4 есеге дейін үнемдейді. Бұл зауытты артық шығыннан арылтты. Шикізаттың да 60%-ын жергілікті кен орындарынан алып отыр. Екі вращалка пешіміз бар. Керамзитті біздер осы Ақтөбе облысында шығатын, осы қаладан 25 км жерде саш шығаратын жерден әкелеміз осында. Қалған енді өзіміздің Қазақстанда осы Ақтөбеде шығатын заттар күніне 200 куб керамзит шығарамыз. Нұр Ақтөбе шағын ауданындағы тұрғын үйлерді салуға осы зауыт өнімдері пайдаланылды. Қолжетімді баспананың сапалы салынуы құрылыс материалдарына тікелей байланысты. Үйлерді тұрғызған құрылыс компаниялары баға мен сапаның көңілге қонымды екенін айтады. Өткен жылы 40 мың шаршы метр тұрғын үй салған Ақтөбе сәулет жауапкершілігі шектеулі серіктестігі 95% материалды строй деталь зауытынан алған. Биыл салып жатқан үйлеріміз 10 үй жыл строй сбережениемен, 4 үй соның ішінде арендный жилье жас семьяларға. Строй деталімен жұмыс істейміз, ол бірінші жыл емес жұмыс істеп жатқанбыз. Техникалық бақылаулар өте жақсы және өте дамыған деп айтуға болады, бірақ мықты сапасына қарайды. Сапасына болады, солармен жұмыс істейміз. Зауытта 600-ге жуық адам еңбек етеді. Шетелдік технологиялардың тілін меңгеріп алған мамандарды жоғары бағалаймыз дейді кәсіпорын басшылары. Жыл санап өнім көлемін ұлғайтып жатқан зауытта жұмыс орындарының сақталатынын да айтады. Ақсәуле Байменшина, Болат Молдағалиев, Айбек Дәуітов, Ақтөбеден.